Tuna in sei diu hi, Haijang phat masa a, Haijang ana kihal lhah thu hi neokhat ahelou jong i um maithei u hin. Ahelou um ding jong vang chu katahsan pon. Ajeh chu 93 a ana boi dinmun, ini boi lou dinmun a kona ana kihal lhah ajeh chun midang dang, u le nao dang aseina jong tamtah ijah diu katahsan in hijongle lai hi neokhat tua vangset umtah a Gampal Haijang ahung kihal lhah kit ahitah jeh hin amasa ana kihal lhahna thu ho hi neokhat kaseidoh nomin. Chule kei jong hi, keiho jong hi akeh khat hi Haijang a ana kium ahin. Haijang a ana kichenna hi, Haijang hi ihet ma bang uva, ikho kasung hi ipute ho, inkote ho, kasungte ana khosahna ahin, seitam lou beh a chu. Ahile ipu ipa khan, khankho jal a chu mi in ana nungpeh u, ana kihounau, salou ana nehnau dungjuiya chu eiho Kukite hi thudih chalte, ahiloule thutah chalte, Pathen gingte ihi jeh uvin, ipu ipan ana ngahnau gam hi thakhat a ana ngah bom ahin, hiche inkote ho toh hin. Hiche a chu salou ana nehna pau hi amaho banga lepthu la, koitabang khat banga lepthu la chete hileu hen. Tuna hi seisei ngailou a kasung hi eiho i Kuki gam ahi toh lhon a chu ini lo det kheh diu, koimacha kikum theilou ding, cheng theilou ding ahin, ahivangin thudih chalte ahi jeh u chun ipu ipate hovin kasung gam hi salou ana neh u toh lhon chun vanlang ve in Pathen gingin, achang ding lom, acheng ana khosa, ana chenbompi te ho khut a chun anung het uvin ahile. Hiche a kon chun Gampal gam hi, Gampal i gam u hi gamtheng ahin. Hiche bang hin haosapa, Pa Jamkholun, ipu Jamkholun ama khankho gel jal hin kasung inkote hi mun chom a ache ding datmona chun gam hi ana sei tauvin. I inkote ho kasunga umte, inkote ho chun Gampal gam hi ana sei tauvin ahile, hiche bang chun Gampal haosapan jong lunglen tah in gam hi kasung inkote u kasungte chu ana johpeh in ahi. Seigom thetna sei ding ana johpeh in, chule salou ana neuvin. Agam man hi aning kah chu kisei ta hih jongle, phatecha Gampal haosapa in, Pu Jamkholun in, Pathen mina separate abolpeh ding, government a pata abolpeh ding tin agreement ana kinei in ahi. Hiche bang hin ahile phat ahung che tan ahile, lhangsung ahung boi tan, i chenbompi te ho toh ahung kiboi tan, hiche chu aning kah kisei ta hih jongle, iheuvin. 93, 94, 95. Hiche bang chun ahung kiboi tan ahile, keiho jong Mollen hi ana kidalha tan. Mollen ana kidalhan grouping ana kikhom khom in, Haijang hin beh khat a kikhom in, grouping chule Maokot a jong akikikhom in, chule Muvailup Kulta jong hiti chun ana kikhom khom in ahi. Hiche akikhom khomna sunga chu Haijang a hi mi phabep khat hi ana kikhom khom, grouping ana kihi ahi. Hiche bang hin kei chu acheng den sa kahin. Hiche bang hin ahung chal tan, ahung chal tan ahile, hiche i chenbompi ho toh phalou tah a, dihlou tah a ina kitomo nau, ina kinah nau, ina kigal nau va hin. Phat ahung che chen, u le nao tampin hin kholem nong anei in, chule kho le veng tampi jong akihal lha in. Hiche bang hin, Haijang hi phat tah in ahung kigat tan. Pathen songin. Hiche chun, aboi sung chun ima ati behseh pon, ima thu um behseh pon, ahivang chun genthei tah in gam ngaina jal in, alhangsung mi in pan akila khom in, chule nam sepai jaona in pan akila khom in, nam sepai mapuina in hiti chun ana kipang doh ti ding ahitan, ahin vangset umtah in anung in, mun chom a sports um kah in, Maokot a sports a um in, hiche bang chun i nam mite ho jong ajaovin, chule khosunga ahat lai ho jouse jong akiche in. Chatmo nunao chapang phabep khat le ukhomi atamjo hi khovah chu kidalha, gollhang chapang jong chu phabep khat aum nan. Ahivangin, iti sei ding ham. Vangset umtah chun kigin lou pet ti ding ham. Chun melmate hovin, ikidoupi te hovin, ahal lha tauvin. Hichea chun ahinkho lim jong chate naote sopi, nu le pa ahinkho lim ho jong ija soh kei tauvin ahi, sopite ho. Hichu ahi. Haijang kihal dan hi, isei bang uvin melma ho kiti le, ihe jing uvin. Amaho a kona hung kihal lha ahin, kasei bangin kigin lai tah a chu hung hiu hen lang hile. Pang jong kipang jou ding, nam sepai lamkaina a chu, khomi jong, pasal jong kitam ahi. Kigin dan jong chu fencing phatah a kikai a, gal a pat a kivet jong le vet ngam hilou ahi. Hita chu ana kiging ahin. Ahinla, vangset umtah chun kasei bangin, Maokot a sports khat ahin gong uvin, lhangin, baksa ta sports khat ahin gon u. Hichea hin, kache tauvin ahile, kache kah uva hi, vangset umtah chu, hiche lang chu duty kipo nalai ahin. OP kipo ji nalai ahin ahile. Chapang khat hi OP po a um ahin, gollhang chapang khat hi ama chu, thu jong chu nom jep ma gel ham ipi ti ham chu kahe pon. Kiseipeh to chan a kidalha ahin. Ahile aman, khojin masanga angah phat hin, ache melmate ho chu, ahung hi phatah in pole amu ding ahin. Ahinla phatah a avet talou jeh chun amu tapon. Ahile, keiho hi Maokot a sports a kache u ahin, jan a hi jan 12 lang, 11, 12 langa hi ahal u ahi. Ahile ahung dan u hi amaho hin gampal la su, tute ho khat hi, achuni a chu gampal lang jon dinga um ahi. Maokot a hi kakisuhto u ahin. Hepu kei jong jing le kache pai ding, lou kajo lou lai hin, kalou ja vat ban chu kana kivat ding ahi ati. Keihon jong phatah in kalho tauvin, hepu che hih in, che dan nang phale sele min sports manga eiho jong iti um ba, eiho jong jao hutin kiche mi tauhen tin kalho uvin ahile. Iti kah a ana kigodoh ham ache lam kahe tapon. Ahin chena ahin, ache melma ho chu atoh kha tan. Atoh kha na chun amahon aman uvin, thudoh tamtah anei uvin. Ahile, achea chun apu in mun khat na hin avei lih tho tauvin, seigom than a sei ding, aning kah kisei ta hih jongle, lainat umtah chu avei lih tho uvin, chea hin, koima dang in jong, ama ache lam jong, he behseh lou la um in, ajeh chu sports ahi jeh in, mi a sports langa chun akisa boi in. Ahile, hiche ni jan hin, kei jong, veng noi lang peh a hi geh kahi. Jingkah a kaga khah le, jan chun jan a hi akihal hi ana mu u ahitan, khomi ho le adang dang ho chun ana mu u ahitan. Hiva chun jingkah a, ahin sei tauvin, Haijang akihal tai ati. Ahile ipi a kah ham, pumo a kah ham, ahilouleh melma a kona kah ham ti jong chu akihe tapon, akihe pon. Tubangin hon choi la hihen lang le, apet pet a chu kihe ding ahi. Ahinla, hon choi la hilou jeh in, apet pet a kihe thei tapon. Lunggim tah in kaum tauvin ahile. Hichun, koi sport man le mang, ajinga chu Haijang kal, in kalang chu del ding aum tan. Kei jong, kaji kachate kadalhah ahin, adeh deh a chu kei in hi tu masat pen ahi. Ahile agalut uva hi, amaho hin, in ahal jing uva, chua hi, ahithei chan a mi hi tohkhah lou ding ti jong chu agel khat jong gahi nante, aphatmo lheh vang uva chu. Akhu hi a in hi kihal lha hen lang mi hi kisuhkhah da le ti. Ajeh chu nam sepai ho umlou jeh a hi amaho hin lungmong tah in kihal lha hen. Mi chu kisuhkhah da hen. Ti dinmun hi himai thei hi. Ahinlah chua hin, ipau, ahan khat amin ama chu, hiche ni a chu, duty po ding ahi, khu ngah ding ahi. Ama jong hi lou vah na hi in, lou a pat a, in langa hung. Chua chun thihnang hi, thihnang kimang ahi. Chua chun akisuh theng in ajinga duty po dinga, khu ngah dinga um ahi. Duty post kisem a, Hiche va chu kitou ji ahin, hiche va chu tou dinga um ahin, athal chu akisuhtheng a akikoi. Dana phalou halou a kei in tou masat pen ahin, kei in chu ahin hal tauvin ahile. Hiche va chun ka inneipi le kanu in mo akah hisah lhon in, a in mei kah chu achen lhon tan ahile, achen mit lhon in. Achen mit lhon vang chun athah hal kit un. Ahile hiche va chu mi hal ahi ahet phat chun, ahile insung langa ken jong thal kakoi ahi. Meithal kikoi chu galadoh dingin akigo lhon, galadoh lhon hen lang hin choidoh lhon le akap jeng ding ahi. Hiche va hin, ahile, hiche va ipu, ipau, Pa Holkhoyang hin athal chu asatdoh in, avet le, melma ho ahi ahet phat in, ache akap tan ahi. Ama chu ateh ahan ahitan, ahivangin mi lungchang nei ahin, ama hi Kawl gam a Kawl sepai, Kawl sepai army ana hisa ahi. Hiche va chun aman akap tan ahile, mi khat vang hi ache amun a chun aphuh lhun ahi. Hiche va hin, ama chun alungsuh mol jong um hintin, hiche akap jou chun, kilih lha hen lang, in noi lang chu chom lha hen lang, lhai jam hen lang hile, akap kha lou mai thei u hin. Ahinla, alungsuh mol ti ding ham, alunglet behseh jeh chun, melma hon akap kha tauvin. Hiche va chun insunga chun akhut akap bong uvin, akhut hi adah lang akikhai tan. Hiche va hin kei inneipi le kanu chun, chate ho chu, kachate thum ahin. Va chun, apuidoh lhon in, thal chu galah dinga gon lhon le, Pathen gon hintin, thal lah ding chu, insung jong akikoi le phante tin, insung kanthong noiya agagol lut lhon, ahung doh uvin ahile. Hiche va chun, ana na in, ajamdoh uvin. Ahile, hiche va chun, ipau, ipu Pa Holkhoyang jong chu, hiche va chun, ka inneipi in, hepa hepoi, che taute kati le, hiche insunga chun athi athang deh duh jeng, ipi ti nahim kati le, hiti bep kahi tai ati. Ahile che taute ta kahi le, nangho ana che uvin kei hung ol hung e atin, ading den e atin, hiche va chu ahin dalhah u, hiche va chu agol a atol khum u le, hiche va chu ahung kitah lhah tho a, jan pen kheh a, athisan a lung kang hi. Hiche ho themthem kagel le kalai ana in gu jang na um in. Hiche pet chun kium hen lang hile, thilou ding ahi. Langkhat a sei dinga chu, athisan a lung kang hin a, adah akap boh nau, amal akap boh nau, athisan lung val pa chu thi ahi. Chule chate ho, tute ho thum jong hi, tichun chate ho pasal thum jong hi, hiche va chun akap lih uvin. Ucha thum ahin. Ei dinga ichate ahin, hiche va chun mun khat a, thakhat in alupsah jeng uvin, akijam jeng in. Ahile, hiche va chun, tute ho ni jong hi, insunga anun apoh khat akap lha uvin asen. Ahile khat pa chun kot agahon le, hiche va chun, insunga akap lhu den uvin. Ajeh chun anun, upai, aji umlou phat chun ahin dalhan. Ama ana ana in acha khat toh chun ana huhdoh in. Tute ni, tute ni chu min akah tha tan in ahal tauvin. Hichan geiya chu ana kium ahi, Haijang akah dan hi. Chule, nam sepai ho le government sepai hon adel vangin mi khonung sang ahitai. Adel pha tapouvin. Hiti chun, vangset umtah chun Haijang hi amasa ana kah pa hiche chu ahi. Melma a kona kihal lha ahi ti chu, gasei doh nom u ahi. Hichu ahin. Hiche ahung kihalna pa, amasa ahung kihalna pa chu melma ho a kona kihal in, tichun ahung kibol bol in ahile. Nampi vensuina chungchang a chun, chule u le nao panlahna jal in, lhangmin panlahna jal, haosa upan pan alahna jal in, ahung kicheng kit in ahile, ahung kicheng doh tan. Ahile vangset umtah chun, phat khat sunga hin, Pumo a konin Haijang hi ahung kalha kit tan. Hinlah lhangin, haosa vailona, haosa upa vailona in ana kithah tun doh kit in. Hitichun ahung cheng doh kit in. Tuhin vangset umtah in, athum vei channa ahin. Melma ho a konin ahung kihal lha kit tan ahile. Hiche Haijang kihal vangsetna chungchang thu a chu iga sei u ahi. Hiche hin tin, chule hiche va chun themkhat abana iga sei be nom uva chun, Mollen jong hi ana kichenna hi 1920 ahin, hiche va pat a hung kipu ipa khang a pat a hung chen chu hung kitol tol in, 93 a ana kidalhah pa hi, gal le tol a kona ana kidalhah pa hi, tununga kithah lo kit na, hiche muna hi kicheng ahi ti jong chu iga seidoh nom u ahi. Hichu hin tin tuna ban kit teng le, isei ding ho hi, isei nauva hi seikhel jong um maithei ahi, chu jong chu seikhel um jongle ihilchet diu, seilhing le um jongle isei be kit diu hin tin, akit teng le kimuto kit tau hite, kakipah e.